Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ning December shata 4 ya, Kala ta, Shagawng, 15 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna tishana tang madun sa wa na re. Muru ginwang ginjaw masat 9 dap ba, Kamai ginwang masat 44 dap dung ginra de, Myen hpyen gumshan dap ni, jet fighter nbungli lahkawng hte December shata 3 ya shana, hkying 3 jan PM aten, bawm sanit lang wa gap gasat ai lam chye lu ai. Nbungli bawm gap gasat ai majaw, mung shawa hkra hkala lam nga n nga matut sawk sagawn nga ding yang re hpe mung chye lu ai. Hpakan Tama Kawng kaw nna dung langai, Songjing mare, Lucky Seven Company wang de, hkying 6 jan PM aten bawm sa jahkrat gap ai lam nga ai re. Lai masai, 2025 ning December praw 4 ya shani kaw nna htim gasat hpang nga ai Manmaw majan gaw, 2025 ning December shata praw 4 ya shani hta laning mi hpring sai re. Manmaw majan ngu tsun ai hta, Manje hte Manmaw hpe htim gasat ai hpe madung tsun ai rai nga ai. Manmaw ginra hta nmawk buga mung lawm nga ai. Nmawk kaw dap jung ai Hkamaya 437 dap hpe gaw, lai masai, 2024 ning August shata 19 ya shani, KIA hte dap hpawm hpyen hpung ni htim gasat zing madu la lu sai rai nga ai. Nmawk kaw dap jung ai Hkamaya 437 dap wang kata gaw, Hkamaya 437, Hkamaya 415, Hkamaya 416, Hkamaya 320 dap hte Hkalaya 13, Hkalaya 40, Hkalaya 83, Hkalaya 56, Hkalaya 142, Hkalaya 230, Hkalaya 236, Hkalaya 237 dap ni pawng majaw rawng nga ai re. Nmawk kaw na Myen hpyen gumshan dap hpe KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni zing kau ai hpang, ndai Myen hpyen dap ni Manmaw myu kata htingnut bang wa nna, Manmaw myu ting kaw bra nna dap shara jahkrat rawng nga ma ai. Manmaw hte Manje hpe kalang lata bai matut htim gasat wa ai hpang, shata mi loi jan ai aten 2025 ning, January shata 8 ya shani Manje kata na Hkamaya 319, Hkamaya 601 dap hte, amyau tat 352 dap ni hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni zep zi zing madu la lu ai rai nga ai. Dai hpang Manmaw myu kata kaw na myawk dap hkying 7 6 hpe teng sanit hte hpawn, 2025 ning January shata 27 ya shani zing lu ai lam nga sai. Matut manoi ngu na daram hta sha, February shata 20 ya shani Hkalaya 236 hpe zing la nna, May shata 20 ya shani helicopter lahkawng gap jahkrat kau ya lu sai. Teng dap hkying 54 hpe gaw, 2025 ning August shata 24 ya shani padang dip zing la lu sai lam, laning mi laman Manmaw ginra kata bra nna, shara jahkrat nga ai post kaji ni law law hpe mung shagrawt kau lu ai lam nga sai hpe mung chye lu ai. Ya na zawn Manmaw Manje aten na mat ra ai gaw, 2025 ning May shata kaw nna, Myen hpyen gumshan dap ni hpe maigan mungdan kaba ni madang tsaw ai, jung nhpaw nya karum jaw ai, laknak kaba hpan hkum hte zai ladat hpaji ni karum jaw ai majaw re lam mung chye lu ai. 2025 ning August shata 1 ya shani Manmaw de hpyen n-gun laknak n-gun ni htaw jat bang ai sanghpaw ni du shang wa ai kaw na, KIA zing da lu sai, shanhte a dap ni de n-gun kaba hte bai nhtang htim gasat wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni shara nkau mi hpe yen da ai lam nga ai. Myen hpyen dap gaw, Manmaw n tat hkra nbungli hte mungkan majan gasat ai zawn, shani shagu nhkring nsa bawm kaba ni jahkrat gasat ai, dung hte bawm jahkrat ai, laknak kaba si ni sin marang hkrat ai zawn gap gasat ma ai re. Myen hpyen gumshan dap ni a nbungli bawm, dung bawm hte laknak kaba si kapaw hkra ai majaw, myu kata dum nta law law hten za mat ai hte, myu mare masha ni yawng ngu na daram, tinang shimlum dum ai mare buga ni de hpyen hprawng nga hkawm ra mat ai re hpe mu lu nga ga ai. Manmaw kata na Myen hpyen gumshan dap ni hpe htim gasat shagrawt ai lam n galaw yang gaw, KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni shalawt da lu sai buga ginra ni de shanhte bai gasat shanyen bang wa na sha rai nga ai. Lai wa sai 2024 ning September shata, October shata hte November shata ni hta Myen hpyen dap ni nmawk mare maga de bai htim gasat wa ai hpe KIA hpyen hpung ni gasat shingla kau sai rai nga ai. Manmaw pa gaw mai 30 grup yin dam ai shara rai nna, Dampa Layang ga, Hkanawng hte Hkajang brawk law dik ai shara re ai hta n-ga, Yisun Hkauna pa shakrin law ai ginra rai nna, Myen mung ting hta Myen hpyen dap law dik dap jung da ai shara re hpe mung sagawn chye lu ai. Waimaw ginra kata mung shawa ni lai hkawm ai lam maw kaba ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap kaw shara la nhtawm, lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni hpe san jep ai lam, sawk jek ai lam ni, laja lana galaw nga ai re lam ginra masha ni kaw chye lu ai. Ndai laman, Waimaw ginra ni de Myen Hpyen Gumshem Dap kaw shawoi na hta grau nna hkawm sa hkawm wa lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni a hkrun lam hkawm nhpye hpung ni hkan sawt jep ai lam galaw nga ai sha n-ga, gumhpraw hta lahkawn la ai lam, sengke tupau ni hkan du hkra laja lana sawk jep wa ai rai nna, mung shawa ni nga ai mare lawk hkan shang shara la nna, hpyen lahkawn ai lam, masha n-gun hte lam hkawm nna kasu hkawm ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni grai sadi lasha hkawm sa nga ra ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Hpung hpe jep ai ngu na nhpye ni, tupau ni, dai gaw e sengke ni, ngu jang motor ni, ngai wa motor kata gaw jep ai. Ndai zawn shanhte mating ga baw, gara hku na i, ade a chal a sawm lu hte hpung hkan rai timung, dai zawn e wora gara hku na i, anhte shanglawt maga de na sum la, ndai le hpuk zun sawng bung ai ni, dai gaw ni mu jang mung, ya hte ga mung N-bung sanat, sha dai hku jep hkru N-bung sanat hpe wa, ndai anhte shanglawt de na, ndai sniper sanat rai nga de na dai hku, jep wa de na dai hku adup zingri ni nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kaw laja lana sawk jep ai ten, shanhte loi nsen nhten ai mung shawa ni hpe adup zingri ai lam ni galaw ai rai nna, jahkrit shama gumhpraw hta sha ai lam, mare kata, laknak shadam, drone, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni mung galaw nga ai re lam, ginra mung shawa ni shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Laiza TV hpe yunggun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.